Anṣuf yes-wen, lɛeslama-nwen. Atan isekkilen, tikkelt-agi yuɣal-d, acḥal-agi ur nexdim ara numéro. Tikkelt-agi nuɣal-d i wakken ad nbedd d weɣmis, neɣ d le journal Tiɣremt, iḥebsen deg l'élan-ines deg tmurt. Sebɛa les numéros d-yeffeɣ, sebɛa wuṭṭunen uɣalen ḥebsen-t. Imi ak-qqaren ayɣer mačči s tlatinit, ayɣer s tlatinit i yura mačči s les graphies nniḍen. Donc, nessuter deg urbaɛ n Tiɣremt, nessawel-asen, ma yella nexdem-d une action de solidarité dagi deg Montréal, ma wen-yeɛǧeb lḥal, ma d ayen yelhan, qeblen-t. Aql-aɣ nhegga-tt-id. Ceyyɛen-aɣ-id une vidéo ideg i d-sfehmen d acu yellan akk daxel, d acu yeḍran. Axaṭer aṭas n les détails balak ur netbiɛ ara nekkni, aṭas n les événements i iḍerrun. Voilà. Donc tura ad nesɛeddi la vidéo, nesɛeddi tavidyut-agi-nni. Syin akkin, yal yiwen deg wigi deg-wen ad d-yini awal-is, comment il se solidarise d weɣmis-agi. Acuɣer, pourquoi une action de solidarité akked Tiɣremt? Balak c'est la première fois, neɣ tikkelt tamezwarut i deg ɛerḍen-d, kkren-d yimdanen deg tmurt i wakken ad xedmen un quotidien. Un quotidien d lḥaǧa meqqren, wid yessnen taɣamsa. Mačči d ayen isehlen, txedmeḍ un quotidien s teqbaylit, neɣ s tmaziɣt, wid yebɣan tamaziɣt. Aql-aɣ en 2020. 2020, taqbaylit, neɣ tamaziɣt, ulac ula d yiwen n quotidien d-yeffɣen s tmaziɣt. Tzemreḍ ad tesleḍ belli Lmerruk sɛan ijernanen n tmaziɣt, heddren ɣef tmaziɣt, mais s taɛrabt, s tegnizit, s l'espagnol. Donc, i tikkelt tamezwarut ad d-yeffeɣ un journal quotidien s teqbaylit neɣ s tmaziɣt, gezmen-as tara-s. Donc, nekkni nexdem-d l'action de solidarité-agi, ayɣer? Acuɣer? Axaṭer l'identité visuelle d'une langue, c'est important. Isekkilen, ulac tameslayt ur nettzuxxu ara s isekkilen-agi-ines. Ma yella tameslayt ur tesɛi ara isekkilen, ur d-ttbini ara, ur d-ban ara isekkilen-ines, amzun akken ulac-itt. Wigi i k-yeqqaren ad tketbem s taɛrabt, mačči d nutni ara ɣ-d-yinin amek ad nekteb tameslayt-nneɣ tamezwarut. Tis snat, lebɣi-nsen i wakken ad tt-ffren derrière le caractère arabe, ur d-ttbini ara. Nekkni, lqern-agi ad t-nekteb, i tt-nettaru. Ki cukkteɣ belli akken yebɣu yili nemxallaf deg tektiwin. Xaṭer ass yifen akk ussan, d ass i d-nemlal akka am ass-agi. Ass yifen 10000 n wussan, d ass ideg ad nemlil ɣef lḥaǧa i ɣ-yesduklen. Xas nemxallaf deg tektiwin, xas mkul yiwen amek yettwali azekka n tmurt neɣ n tmurt n Leqbayel. D acu ayen i ɣ-yesduklen aseggas-agi d tameslayt-nneɣ taqbaylit. Xas mkul yiwen amek i t-yettsemmi. De toute façon, yiwet lḥaǧa kan, nsemmi-as ahat akken nniḍen. Donc, d ayen yesɛan azal balak meqqren, ma yella neddukkul yal tikkelt ɣef lḥaǧa i ɣ-yezdin. Mačči ur nettemyerẓay ara ɣef les détails. Llant leḥwayeǧ igan, llant teswiɛin igan, ad nennaɣ ɣef kra les détails, mi timecki ad d-yaweḍ yiwen ar lḥaǧa i ɣ-yesduklen, ilaq tewwi-d lḥal i wakken ad neddukel u ad t-nessali. Ma yeɣli ujernan-agi-nni, ma yeɣli weɣmis-agi, ruḥ truḥeḍ, d melmi ad d-yeffeɣ ujernan nniḍen. Xaṭer cfiɣ Le Soir d'Algérie xedmen, ɛerḍen ad xedmen yiwen n uɣmis akken, dans les années 2000, 99, waḥed ccher waqila yeḥbes. Donc, ar tura, ar 2020, mazal taqbaylit, mazal tamaziɣt, ulac aɣmis i d-yetteffɣen s tmaziɣt. Nniɣ-awen-d yakan belli wigi d-yetteffɣen deg Lmerruk, neɣ wid d-yetteffɣen anda nniḍen, 80% deg-s d taṛumit neɣ d taɛrabt. Mbeɛd kan twalaḍ isefra, sin isefra neɣ tlata isefra s tfinaɣ neɣ s tmaziɣt. Taɣamsa, ha llan ineɣmasen dagi yesɛan expérience tameqqrant, mačči d tagi i d taɣamsa. Lhan, ilaq ad ilin wigi ad sfehmen i wid ur nessin ara, mi kan tekker-d yiwet tsuta, yiwet la génération, yessen ad tɣer taqbaylit, yessen yeḥwaǧen ad tɣer. Donc nekkni ilaq ad nesbeggen la solidarité-nneɣ yid-sen. Donc tura ad neɛreḍ ad nwali, ad d-sfehmen deg la vidéo-agi d acu yellan. Syin akken ad d-sɛeddiɣ akk fell-awen awal, yal yiwen deg-wen ad d-yini d acu yettxemmim, neɣ amek la réaction-ines ar wannect-agi, ar taluft-agi.